Verkfræði og náttúruvísindasvið, eða VON, eitt af 5 sviðum Háskóla Íslands. Innan þess eru 6 deildir, iðnaðarverkfræði, vélaverkfræði og tölvunarfræðideild, jarðvísindadeild, líf- og umhverfisvísindadeild, rafmagns- og tölvuverkfræðideild, raunvísindadeild og umhverfis- og byggingaverkfræðideild. Hjá VON stunda 2271 nemandi nám á öllum námstigum. Árlega brautskrást það bil 376 grunnnemar, 72 meistaranemar og 28 doktorsnemar frá deildum sviðsins. Rannsóknastofnari sviðsins sinna rannsóknum í fjölbreyttu umhverfi á sviði verkfræði og náttúruvísinda. Þær eru Líf- og umhverfisvísindastofnun, Verkfræðistofnun og stofnun Sæmundar Fróða sem þverfræðileg stofnun og heyrir undir öll fræðasvið háskólans. Auk þessara stofnana raunvísindastofnun. En undir henni starfa jarðvísindastofnun og eðlisvísindastofnun. Raunvísindastofnun Háskóla Íslands hóf starfsemi sína árið 1966 og með sjálfstæðan fjárhag og eigin kennitölu. Akademískir starfsmenn sviðs og stofnana eru 160 talsins. Auk þess starfa 38 nýdoktorar og 67 doktorsnemar við rannsóknir. En heildarfjöldi starfsmanna innan sviðs og stofnana telur 390 manns. Samstarf sviðsins og raunvísindastofnunar hefur aukist mikið á undanförnum árum og má nefna að stoðþjónusta sviðsins og raunvísindastofnunar hafa starfað í sameiginlegu skrifstofurými síðan í ágúst 2014. Starfsemi sviðsins, kennsla og rannsóknir fer fram í mörgum byggingum á háskólasvæðinu. Verkfræðihluti sviðsins hefur starfsemi sína vestanmegin við Suðurgötu en deildir náttúruvísinda eru staðsettar í Öskju, austanmegin við Suðurgötu. Skrifstofur stoðþjónustunnar eru með aðsetur í Tæknigarði auk þess sem útibú skrifstofunnar eru í Öskju og á Dunhaga 3. Í stoðþjónustu sviðs og stofnana starfa samtals 37 manns. Straumlínustjórnun gengur út á að finna virði fyrir viðskiptavininn og útrýma sóun úr ferlum. Hjá VON hugsum við stöðugt hvert virðið okkar þjónustu fyrir nemendur og starfsfólk. Það okkar viðskiptavini og við vinnum markvist að umbótum á verklagi og ferlum. Fyrsta skrefið í þá átt að innleiða þessa hugmyndafræði í okkar starfsemi var að breyta skipulagi stoðþjónustunnar. Stjórnskipulagið var einfaldað með það markmiði að ná fram valddreifingu, að auka hraða í ákvarðanatöku og framkvæmd verka þar sem að þeir sem eru næst viðskiptavininum taka ákvarðanir og hafa völd til að framkvæma. Stjórnskipulag verkfræði og náttúruvísindasviðs frábrugðið öðrum sviðum háskólans þar sem stoðþjónustunni skipt í hópa eftir verkefnum og hver hópur hefur hópstjóra. Hóparnir eru fjármál, mannauðra samskipti, nemendaþjónusta og rannsóknir. Þetta auðveldar starfsfólki og nemendum að nálgast viðeigandi þjónustu. Gæðastjóri sviðsins vinnur svo þvert á alla hópa og yfirstjórn í höndum sviðsforseta. Tökum dæmi verkefni hjá VON. Fyrst verkefni skilgreint og næst fer það til þess hóps sem við á. Frá hópnum tengist verkefnið miðlæri stjórnsýslu og notast við viðeigandi kerfi. Í byrjun hverrar vinnuviku haldinn stuttur standandi fundur fyrir alla í stoðþjónustu þar sem farið yfir verkefni vikunar, viðburði og það sem á döfinni. Ef hóp vantar hjálp frá öðrum hópum þá það nefnt þar og hjálpast við að leysa verkefnið. Við trúum því að teymisvinna og góð samskipti efli starfsfólkið okkar. Umbótaverkefnum fyllt eftir á vikulegum töflufundum hvers hóps í anda sýnilegra stjórnunar. Við sjáum saman, við vitum saman og við gerum saman. Þar rætt staða verkefna á töflu, framvinda þeirra og tímasetningar. Þjónustu viðmót sviðsins hefur tekið miklum breytingum og leitast við að vera bjóðandi. Með því átt við að áhersla á að starfsmenn tilengi sér þjónustu vitund og engin einn sér móttöku á sviðinu, heldur vinnum við öll saman að því að bjóða viðskiptavini velkomna og leysa úr þeirra málum. Við vinnum í opnu rými og hugsum umhverfi okkar í sameiningu og göngum vel það. Við innleitum hringihópa starfsmanna þar sem hópar geta pikkað upp síma hjá hvor öðrum og aðstoða eftir bestu getu eða tekið skilaboð. Gildin okkar eru, við öll í sama liði,
Við hvetjum til góðs starfsanda með framkomu og þjónustulund og við tökum utan fólkið okkar. Við viljum að þeim líði vel í starfi og námi. Nemendaþjónusta sviðsins nú öll á einum stað og hefur sitt eigið símanúmer og netfang sem auðveldar nemendum allra deilda og námstiga að hafa samband varandi námið. Eitt staður fyrir allar spurningar. Starfsþróunarmiðstöðin hefur það hlutverk að efla starfsþróun starfsfólks sviðsins. Miðstöðin vinnur eftir viðfangsefnum og lagður áherslu á sérhæða þjálfun og stuðning í starfi. Einnig lagð áherslu á stuðning við stjórnun og þekkingu á stjórnunaraðferðum. Við markmiðasetningu notum stuðið gæðahringin. Háskóli Íslands markar sér stefnu sem allir innan háskólans fylgja. Hver hópur setur sér markmið með við stefnuna og ákveður aðgerðir eða verkefni til að ná markmiðum sínum, reyndir að hafa markmiðin mælanleg. Svo þarf að koma aðgerðunum í framkvæmd og til þess eru töflufundir notaðir til að hafa yfirsýn og fylgja verkefnum eftir. Fylgt eftir árangri með því að fylgjast með þeim mælingum sem skilgreindar voru út frá markmiðunum. Árlega stefnan endurskoðuð og farið yfir þau markmið sem sett voru og ákveðið með tilliti til breytinga í umhverfi og fleira hvort þurfi að setja ný markmið. Á sviðstingi verkfræða náttúruvísindasviðs þannig 18. febrúar 2016 voru drög að stefnu Háskóla Íslands HÍ21 kynnt fyrir öllum starfsmönnum sviðsins. Auk þess sem að deildir og stofnanir sviðsins kynntu stefnumótun sína fyrir starfsmönnum. Í framhaldi af sviðstingi hófst vinna að stefnumótun stoðþjónustu verkfræða náttúruvísindasviðs. Vinna við stefnumótun var skipt niður á þá hópa sem starfa innan stoðþjónustunar. Hver hópur vann með þá spurningu hvernig ætlar hópurinn að styðja við stefnu Háskóla Íslands til ársins 2021? Hver hópur skilgreindi markmið sín út frá stefnu Háskóla Íslands og þau verkefni sem hóparnir vinna að til að ná markmiðum sínum? Hver hópur skilgreindi einnig mælikvarða til að meta stöðu þeirra verkefna sem settur í forgang til að ná markmiðum hópsins? Þann 1. apríl 2016 hélt stoðþjónusta von stefnumótunardag þar sem hver hópur kynnti niðurstöður úr hópavinnu sinni þar sem sköpuðust fjörugar umræður. Eftir stefnumótunardaginn unnu hópstjórar við að sameina vinnu hvers hóps í eitt stefnukort stoðþjónustu sviðsins. Hópar stoðþjónustunar vinna í framhaldinu hver að sínu markmiðatengdu verkefnum og hafa yfirsýn og eftirfylgni á töflufundi hópsins. Stjórnendadagur sviðsins næsta skref og lokapunktur stefnumótunarvinnunar. Þar mun stoðþjónustan kynna drögin sín og fá endurgjöf frá stjórnendum og samræma heildarsýn stefnu markmiða og aðgerða. Við vinnum að stöðugum umbótum í verkefnum okkar með samvinnu og gleði að leiðarljósi. Það von í lofti. Thank you.